Ndibolekeni ingubo ndambathe, nexhala ngathi ndizawugodola. Impondo Culture and Heritage Festival, umgubho wamaMpondo, wasekwa ngomnyaka ka-2006 ngesikhumbuzo seminyaka eli-10 sikaNkosi Ntsika Yezwe Sigcawu. Wayeliqabane elalwela inkululeko yelizwe loMzantsi Afrika, wasishiya ngomnyaka ka-1996. Yasekwa ngenjongo zokuzama ukuphuhlisa ubumpondo nesizwe saso kwiindawo ngeendawo, ukukhuphula nokufundisa ngembali yamaMpondo, ibuyambo, amasiko nezithethe zamaMpondo, ulwimi lwesiMpondo, impilo nezinxibo zesiMpondo, umanyano lwamaMpondo jikelele, intsebenziswano nezinye izizwe ukuzisa uphuhliso emaMpondweni nokukhuthaza ezokhenketho nokugcinwa kwezemveli. Ndibangena kamasende, nibona nimandi ninje, niyipotapota ye-two-piece. Abantu abangootata nabangoomama niyisuti kanje, niyisuti, niyi-two-piece. Nokwebulisa uMzantsi neAfrika nowonke, ndimolwise amaMpondo newonke kweli lizwe lethu. NguNomakhisimsi lo Ncwayiba, ntombi futhi, intombi ngokuzalwa yale emnqamlezweni eFlagstaff kwaNxarhabe. Ndikubhela umnomane uvapha umbikazi uquntu umafu unontanda kuphakanyiswa uNdabezitha. Nditshatiwe ke, ndabonwa ndacholwa libhungula le eMahamane kwaDlomo, eMount Frere kwaBhaca, koDlomo Sibhushwana, Dlundlu kwabezindlwana, unompundwana zincane ngangiwa. Nsizwa emjilaca emandi kwawukuhlala nayo eyandigola mntwana ndini, abantu becamba kuncamekile kanti cha yona ibona igolide. Ndizama ukuthi siziqaja ngobuntu obubethu mntwana ndini, simandelwe yile nto esiyiyo yobumpondo bethu, ngoba lidigida abantu besilulaza, besakha lula, besenza inqalo, besimuncisisa, besincancisela kulo noluphi uhlanga abangaluchola. Okhani ukuthi impondo ngumXhosa ongafundanga ayiqhutsheke khona apho. Kwafika ithuba loba sisume neenyawo sifuna ukuveza uba umthotho lo wethu singamampondo aziqajayo akhona umthotho wawo. Isizwe ke siba sisizwe mesinenkosi yaso, siba sisizwe mesinenxiba yaso, siba nenkosi mesinamagama aso angamunciswanga ndawo, angacholakali konye uhlanga. Sithi kabo futhi abasisizwe basisizwe nangaba inemibhinco yayo nemisino yayo yentlobo ngentlobo. Sithi ke abo mawuxela njalo uxela ngathi la emampondweni. Ngale nyanga yamagugu, le nyanga uSeptemba, kuske kum kuthi qatha umnyhadala wamaMpondo phaya eNtabankulu. Xa sonwabe nenkosi uJongilanga, Jongilanga, siyapha ke thina yonke iminyaka ngale nyanga siyobukela amaMpondo ebhiyoza, nathi ke singenelele sidyushe, simbushuze, simbishize, singqishize, kukhala undishindishi, seduma barhwaqele abo bangamarhanuka, sixhentse sityityimbe sibe ngathi sizintsaduba zeenkunzi zamadoda nabafazi. Ngekumnandi ke ngoku xa besizibhijabhija apho ngale nyanga kaSeptemba. 14 leminyaka amaMpondo ewenza lo mnyhadala. Ngesonwabile siphethe ubungxakangxaka, ilulonwabo lodwa, kodwa ke ngelishwa safikelwa sisibetho icorona esindikhumbuza isiganeko sakudala ekwakusithiwa ngulinda ipasi. Ngoku lonwabo luthe nqumama, lujibilikile. Andisathethi ke ngokuphoswa bububele sibuphose emampondweni, ubundlezane okwenkomo ebhongxise amabele. Sibuye emampondweni zisu ziyimipatsiya ngenxa yokuba uNkosazana Stella Sigcawu kwakunye noNkosi uJongilanga nomama wethu esimhlonipha kakhulu uNdlunkulu, Bawakhupha onke amathunga, sigrangxaze, sisele, sidle nentloya, kuba umnqweno wabo kukusonwabisa ngexesha esibhiyozela ubumpondo. Njengoba senditshilo ke, andilompondo mna, kodwa kumandi emampondweni. Ndikwanqwenelela ke impumelelo amampondo. Ndaye ndinqwena ukuba bazawunyamezela lo nyaka kude kufike lo nyaka uzayo, kuba mna ndodwa ndingumembathisi, andifuni nokuva ndingasayiphoswa ngumnyandala wasemampondweni. Rhoqo ndiyakuba pha nokuba kumnyama entla. Siyabulela Mampondo ngokusenza sonwabe ngale nyanga, nyaka ngamnye. Ndombelele, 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 ndombeleleni, ndombelele, ndombelele, ayani ndombeleleni, ndombeleleni, ndombeleleni. Molweni, igama lam ndinguNonguquko. Abaninzi bandazi ngosisana. Ndiyazalwa ePort St Johns kulaa mhlaba wamaMpondo eSajonisi. Ndizalwa ngomgebe omduduma owolomisa ongobe. Ndingumzukulwana woFaku othahlakandayeni oziqelekazi. Ndingumzukulwana woDlamini ozizi osolanga ompembeni. Ndingumtshana wamaKhasibe ondombane oncineka. Sibhiyozela amagugu, sikwinyanga amagugu, sibhiyozela 14 leminyaka kwiPhondo Festival. IPhondo Festival ikulaa mhlaba wakuNtabankulu. Ndisebenze kakhulu ke kwiPhondo Festival, indifundisile ngamasiko, yandifundisa ukuzazi into yokubana ndingubani, yandifundisa ubuntu, yandifundisa imvelaphi yam nokuthi ndizingce, ndizidle ngobumna. iPhondo Festival ke isebenzile kakhulu, iluqokolele ulutsha amathuba emisebenzi, abantwana yabafundisa ngenkcubeko, iculture. Njengoko ke kubhiyozelwa le minyaka 14, asikwazanga kulo nyaka ukudibana ngenxa yesimo se-COVID-19. Kodwa ndifuna ukuthi singalahli ithemba, masiqhubeke sizingce ngobuthina, sizingce ngobuntu bethu, sizingce ngeculture yethu yamaMpondo. Njengoko iPhondo Festival isifundise ubuntu, yasidibanisa neeculture ezohlukeneyo, ndingabala abeSuthu, ndingabala abeTswane, ndingabala amaNdebele, ndingabala ntoni na, zininzi. Sikwazile ukudibana sazi ezinye iiculture zabantu into yokubana basebenza kanjani. Ndiyabulela kakhulu kwiPhondo Festival. USisana ke ubhizi ke ngokunana ulungiselela i-album yakhe yesibini. Uphaa phantsi kwesa stable sikaMkhululi Siqula, ubhuti waziwa ngokuba ungu-Heavy K. Ndibhizi kakhulu kulo mhlaba waseGoli, ndiyasebenza andimanga, ngoba ndafundiswa into yokubana xa ngaba uyifuna into, uyanyanzela noba imeko ithini, kodwa uqine, ube nethemba ngaphakathi, because eyona nto iqhubayo yihope. Ungabadanisi abantu bakho. Ndiyabulela kakhulu, thank you so much. Halala Phondo Festival, halala. mountain of Switzerland, I send you my congratulations for this virtual Amapondo festival. I send it especially to Chief Jongilanga and his sister Stella Sitrau. They are the organizers of the festival all those years. They are also the recipients of the Impulse Switzerland Award, and they received it because of this Pondo Festival and because of their great work in bringing people together from different countries and even overseas. It's a great work they do to bring people together, that they can feel their roots, their tradition, and come together at the festival or abroad in Switzerland. It's a very important work, and I congratulate you to that. Bringing people together is very important now these days, to make peace, to give possibility to meet each other from different kind. And the festival always was a possibility to feel unity in being different, to feel the own roots, and to make friendship over the borders. I hope that the festival will be again next year and all the next years. Thank you for your friendship. From Switzerland, mountains, up in the mountains, to Tabakulu, up in the mountains, Verena Gauthier. Hello. Wasemzantsi Afrika silapha kaloku kwaNkosi uJongilanga, silapha kaloku kwaNkosi uNdlela Zimhlophe utata wakhe, silapha kaloku kwaNombethe. Abazalwa ngubani kaloku? Abazalwa nguJongilizwe, abazalwa ngumama kaloku, umama waseQawukeni uNdlunkulu, intombi emaXesile. Siyabulela ngokuzala kanye ngale mini, ngale nyanga kanye sikhumbula ngayo imvelaphi yethu, siqwalasela ngayo izinto ezixabisekileyo eMzantsi Afrika. Ngoba kaloku xa sithetha ngeheritage asithethi nje ngesinxibo nokutya nanto, sithetha nangezinto ezixabisekileyo eMzantsi Afrika, into ezithetha ezifana neflag yethu yoMzantsi Afrika kaloku, izinto ezithetha ngemilambo yethu esingqongileyo, izityalo, ukutya, konke konke, imfuyo, imilambo, yonke into esingqongileyo ekufanele uba siyayixabisa eMzantsi Afrika, kufuneka sifundise ngayo ulutsha. Siyayivuyela ke le mini ke Nkosi Jongilanga, siyavuyelela kaloku mzukulwana amaMpondo, ngoba uthe gqolo kaloku le inyanga le olu suku lwanamhlanje sikulo ngunyaka we-14, silapha sithe gqolo, sihlangane nezizwe ngezizwe with other countries, sharing our cultures. I do appreciate that. The reason I'm just mixing the languages, I know that there are other people who are coming from other countries, from other areas like Limpopo, like Mpumalanga, who may not understand isiMpondo nesiXhosa. Kodwa silapha ke ngokubanzi, ndifuna abantu baseMzantsi Afrika, ngakumbi abalapha emaMpondweni, neve kaloku uba silapha kaloku sibhiyoza. Kodwa ke sibhiyoza kabuhlungu thina singoomama, kubi siyabulawa, nabantwana bethu siyabulawa, siyaxhelwa, Senziwa yonke into, kodwa singenziwa yona. Konakele phi kaloku mzontsundu? Sekutheni ngoku? Kaloku sazi thina amadoda ingabakhuseli boluntu, sazi amadoda ingabakhuseli belizwe. Kutheni ngoku? Ngumsindo wantoni ungaka eMzantsi Afrika? Konakele phi? Kutheni sekunomsindo ongaka njena? Sithi ke makuke kukhangelwe Nkosi Jongilanga xa sikhumbula ubuntu. Ingaba bubuntu ke ngoku sithetha ngabo obubenzeka eMzantsi Afrika xa sijonga ubuntu, ukwabelana ngezinto? Ndikhumbule kaloku Jongilanga into okokubana apha simane sithetha ngentetho ethi intaka yakha ngoboya benye. Kodwa zange ndiyibone intaka ileqenye mna, ixhwitha kwenye, ithatha uboya iyokwakha ngayo, ide ixhwithe neqala yokuhlunyelwa zintsiba. Kodwa ngoku into esiyibonayo, umntu uxhwitha komnye. Uba ngaba ibindlu yentaka, ngesithi kwezinye izindlu zezo ntaka sibona iimbambo zeentaka, asisaboni uboya. Kanti intaka yona ibicholachola phantsi, ichola uboya benye. Hayi, masinqandeni kaloku, ngoba siyibone nakule COVID into yokokuba abangenanto baye bacace uba abananto bona, ngoba kaloku abathe sebenikwa izinto bonceda abangananto, azityele bazenzele ukuthanda kwabo. Kodwa ke sithi mayibuye masisweni, mayibuye, sijonge ukuba sithini na ukubuyela ebuntwini. Kanye ke sithi ke halala namhlanje mzi wamaMpondo, xa nithe chu ngcembe nibonakalisa into yoba apha kwinkcubeko singafumana ntoni. Yazi kaloku mhlekazi Jongilanga into yokokuba apha kaloku kule nkcubeko siyazi ubana singaphila kuyo. Abantu bethu bathengisa ezi ntsimbi, bathunga konke nempahla esizinxibileyo. Kodwa ke into esiyifunayo ngoku, make singene nzulu kaloku singoomama apha, kanti ke sifumane i-economy le bindawo napho ikhona, ngoba simane siqhathwa zikhonjwa ngapha nangapha. Naxa sithetha ngomhlaba sikhonjwe ezinkosini ezigcina u-13%, 87% koobani, ngoba uyahamba i-87% ngosijongile. Sixa sikhala sifuna umhlaba, kuthiwa ezinkosini nazo zijonga u-13%. Sithi nani ke ezinkosi nisimane nisibonelela ke kwezo ndawo kukhalazwa kuyo, kuze kusithiwa abafazi ababonelwa ngokomhlaba, kulungiswe ezo zinto, ngoba kaloku kufanele uba wonke umntu eMzantsi Afrika uyaxhamla. Ndisithi ke halala mzi wamaMpondo kaloku ngolu suku, ndisithi halala kaloku boomathobendlovu, ngoba nisenze thina eMzantsi Afrika apha kanye Eastern Cape sazi into okokubana yintoni kanye inkcubeko yethu, senza ntoni ngenkcubeko yethu. Nigqamisile nangoku kuyathengiswa apha, ndiyayazi ngoba kuyathengiswa, bazawufika abantu bethengisa bafumane, bazi uba olu suku kudala belulindile abantu, oomama basemakhaya bazawugqama apha amahashe, yonke into izawuvela apha. Sisithi kodwa ke naxa kunjalo masikhuselwe kaloku thina bonozala, masikhuselwe kaloku nabantwana bethu, sikhuselwe nini izinkosi. Sijonge kuni kaloku bahlekazi, sijonge kuni izinkosi zethu zoMzantsi Afrika, sijonge kuni kaloku izinkosi zalapha emaMpondweni, nisikhusele. Khuselani kaloku amayeza nemithi yethu ingemki nabantu, ngoba ngoku le siyifuna sibonile ukuxabiseka kwemithi yethu. Khuselani ke izizwe zethu, khuselani kaloku, nikhuselane nonke. Sisithi halala mzi wamaMpondo, halala. Inkosi yami iJongilanga, inkosi yamaMpondo, na royal family yakho na entire nation yakho, ngithi ngiyabulela mhlekazi. This is September month, the very month known to be a heritage month in the calendar of the Republic of South Africa. You will remember that it marks the most important month in your tribe, in your Mapondo nation, that it is the very same month where we all join forces, join great minds and togetherness, where we come together to come and commemorate your great day for your peers. And it is unfortunate that this year it won't be possible due to pandemic. COVID-19 pandemic, which definitely is limiting us. There are quite a number of restrictions, as you best know, that we cannot meet. But wish you well with your nation whilst you will be commemorating the 4 years, and which is an annual event. Would really love to come and actually celebrate with you. But however, just remember that we love you and your nation. We love you and believe in what you are doing, because it is through culture and heritage that we can also contribute in building a strong nation, in building a cohesive nation where definitely we share our cultural dances, we share our cultural foods, and we share everything which definitely will help us to associate ourselves and to make us to be a strong nation. We remember quite well that it is a very moment, the very time where we celebrate Ubuntu, which is a question of full respect, a question of compassion, a question of cooperation, where we collaborate all the years. I also wish you to actually carry on with the good work of protecting, promoting, and preserving your culture, and also to use this very same culture in a tangible manner, and which definitely will be able to promote socio-economic development of your area. We will also be having ours in October as usual, but we, however, know that due to restrictions, we cannot be able to have large numbers, but we believe that time will come in one place. Let's carry on with the good work of promoting the interest of our communities and trying to partner with social partners to actually make our institution more relevant and more spot on in developing our communities. I wish you well whilst you will be commemorating the great day and of the 4 years and for the royalty. Ngiyabulela Mhlekazi, ngiyabulela kakhulu. Thank you so much. I appreciate you so much and your royal family and everybody. Thank you so much. Senzeka ekuhlaleni xa abantu bekhalazela enye umsindo kwiindawo ezingomba ingenzeki iphutha le nto yoba xa bengonwatyiswanga yenye bazokhuphela umsindo kule ndawo. Jonga indlela wena. Zimbabwe thanga sinabela ndlela inavuka mavuko ubukhosi ubulawe ngobuqiqima mutsho usomthabe ngwavela ngakwaPondo bathatha inhlangu bamphalalela kwaphalala amathanda kuphalala kwaphalala bogade elingevu ingayikunzi ihutshwe ngomlotha kwangayivana izelwe ngayizolo mutsho ithole sidabulantambo kanti amanye asakhulekile ezinye zilingazwela izibuko elimtshala maridili wela ibongo kwela ingolonyani isihlangu sidabula udaka. Bayete! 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 Bakwasinanja siyasewula isinanja esihle esimhlophe esimagugu ngesaphulela amabele emalungwini. Ipunguthe ekhethwe ethuseni yakwamamani asiyikhoselanga ngokuyambatha ngubo sayikhosela izala zamaqimba. Penyo lenyoni Jongilanga ndimi apha kukaziphika wesibili. Ngithanda ukudlulisa lamagama kuJongilanga kanye nesizwe sakhe. Jongilanga lapha ndime khona ndinawe. Yimeko nje yenza ukuthi ngingafiki lapho khona. Ngicela ukuba uNkulunkulu akusingathe, Jongilanga, nesizwe sakho. Jongilanga, nginawe lapha ngokwemphefumulo wami, awuwedwa. Ngiyathokoza Jongilanga, ube nomsebenzi omuhle kule ndawo yakho. Jongilanga, ngikhonzele kakhulu nasesizweni samaMpondo. Jongilanga, Jongilanga, Jongilanga. Egameni laManci Traditional Council sithi wuntshu kwinqila yolwandle olubomvu nomasipala waseNtabankulu ekuqhubekeleni nasekubambeni iminyaka le Impondo Culture and Heritage Festival, umnquzo, umngqungqo nomgubho wamaMpondo osikhumbuza imvelaphi yethu, usikhumbuza ubuntu bethu, ukwasixelela into yoba singobani thina singabantu. Minyaka le njengoba sisazi kubakho minyaka le lo mgubho wamaMpondo obanjwa eMatshono kuNtabankulu, nalapho kucondotywa kwedini, kuhanjwa kunyathelwa phezulu, kusonatyelwa inkcubeko yethu, amasiko nokuba singobani. Sizawukhumbula into yoba ehlabathini izizwe ezihlonitshwayo nezaziwayo nezinamandla olawulo zizizwe ezizaziyo uba zingobani, eziveza intlonipho kwezinye izizwe kodwa zisekelezelwe ekuzazini ukuba zingobani, zisuka phi. Bude kubudlelwane, uzakuzelwano nobuhlobo amanci anabo nobukumkani bamaMpondo. Ngeke ndiqale ngoku, kungajika imini ndibubalisa, kodwa siyazi uba ikumkani uMqikela isuka kumamanci, kananjalo kwavela iziqhamo ezifana noNkosi uDiko. Xa kunamhlanje esithi xa sihamba sizingca sibe ubukhosi bakwamanci, sithi kube kuhle into yoba sibe kanti ezimbalini sibe nobudlelwano bulolu hlobo. Sithi ke singamanci Traditional Council, qhubelekani lusapho lukaNgqungqushe, qhubekani Manyawuza, nibambe umsebenzi omhle kangaka. Ubudlelwane bethu nozakuzelwano lwethu buyawuhlala bukhona ezimbalini, akukho apho sike sahamba sanyathelana khona ngenxa yoxabiso nokuxabisana ekwazini into yoba umntu ngumntu ngabantu, nasekwazini into yoba izizukulwane nobutyebi bezizukulwane bethu bukuthi. Lo mngqungqo ke wamaMpondo awukho nje into yoba kuxhentswe, kutyityimbe, konwatyelwe uba singobani, kodwa lo mngqungqo ugcina amaMpondo emanyene nezinye izizwe, ugcina amaMpondo ezazi uba ngobani, ugcina inkcubeko ekwaphuhlisa noqoqosho lwengingqi yaseNtabankulu. Qhubekani ke sizalo sikaNtsika Yezwe, qhubelekani sizalo sikaBhoda, bantu bakaMarhelani, qhubelekani bantu bakaSigcawu, qhubelekani sizalo sikaMqikela sikaFaku, mhle umsebenzi eniwenzayo. uThixo lo makanisikelele. Sisazi into yoba ubuntu bethu abukhabani nobuthina nobuKrestu obukhona, kodwa buyasomeleza ekutheni uba sizazi uba singabantu. Sithi wuntshu kule minyaka 14. Siyazi into yoba ngesilapho namhlanje kulo nyaka singqungqa, singquza, sisenza izinto ezimnandi, kodwa akuvumelanga ngenxa ye-COVID-19. Sithi wuntshu, qhubelekani Mampondo, nenze umsebenzi omhle. Ewe masibabize basondele. Masibabize basondele. Ewe yavuka Yavuka. Oh, makube chosi kubele madoda, kaloku ndilapha kwiVukani Range Creation Studio ne-South African Fashion Designers Agency. Uva njena nomombelelo ongasemva apha, ndizamelana nokonwabisana nani kaloku ukuthi i-culture iyahambelana nalo nkcubeko, nokuthi uva ngasemva isandi, uve into ezimnandi ezinje. Yonke le nto yenziwa yintoni? Ngabo kaloku abakwazileyo ukuyibamba i-culture yethu yesintu, abantu abafana noLwandle Lubomvu, ewe madoda, i-great place kaloku yamaMpondo, apho khona bathi baqulunqa kaloku le mcimbi okuthiwa bathi xa bewubiza yiPondo Cultural Heritage and Festival, esithi kaloku sonke simane singena khona apho sizobonisa amakhono wethu ngendlela abakwazi ukunxiba, abanye bakwazi ukubonisa izinto zabo abazenze ngezandla, abanye besokubonisa ngayo yonke into, kuba kaloku sibonisa into ukuthi le South Africa yethu okanye uMzantsi Afrika wethu esizidla ngawo into ukuthi unamasiko nezithethe zawo. Nam ke ndibe ngomnye wabantu abathe bawongwa kaloku kwakuyona lo mnyandala, ingengomnyandala nje owenziwayo, wenziwa kuba kaloku usuka ezantsi emhlabeni. Kaloku ubuyayiva kaloku nale ndawo kuthiwa mane isenzelwa kuyo, kuthiwa eNtabankulu, yeyona ntaba enkulu ke leyo. Apho ke sithi ke ngosihlangane khona, sidilizane madoda, sibetha izidlalo zethu, omnye atshile uya le naleya. Kodwa ke kulo nyaka kabethuna nangoku ibigqiba iminyaka engama-14, 14 years iqhubeka lo mnyadala, apho khona bamane bebonisa kakhona ngamakhono abantu, bewonga nabantu abanamakhono ahlukahlukeneyo. Sithi ke kuba abantu ke bethunana bathe bongiwa phaya bawongwa, beseboniswa ke ngale amakhono abo kule cultural festival. Sithi ke kubo bethunana khanikhe nimile kwindawo ngendawo enikuzo, kubonakale niphakamise kaloku lo mbono omhle kangaka. Sitsho sithi ebantwini camagu makube chusi kubehele, kuthetha ubumnyama kuvele kukhanya. Kuni kaloku abahleli emakhaya sithe sinasesijije, sisithi kaloku kuni kaloku sekumnandi kunjalo, siqhubeke sithi kaloku sicula kaloku ingoma ngendoma. Nam ndimane sithi gqinqalale indlela, hijuju jujuju hijuju hijuju. Oh camagu madoda, umntu ngumntu ngabantu. As Bapedi, we are grateful for having been part of the annual Amampondo event over the years. The event is so important to the nation as it brings different cultures together. It also helps in eradicating the sickness of tribalism in our country. It also encourages youth to participate in sport and also in culture. Re le Bapedi re re ga e gole Amampondo Annual Music Festival, ga e gole. Thank you. So Amampondo, Lwandle Lubomvu, great place. Uthukela kaMthembu. Ndinomyalezo nje omncinci othi happy 14th anniversary. Iminyaka i-14 is no child's play. You guys have done well. You guys have empowered. You guys have supported. You guys have encouraged. You've empowered a lot of us. Ndingusomashishini kwilali yaseKhuleka, ongomnye wabantu ofumene uphuhliso kwinkxaso yenu. Ndithi congratulations. We look forward to many more years. Halala Jongla, halala Lwandle Lubomvu, great place. Congratulations guys. Keep up the good work. Thanks. Ndiboleke ningubo ndambathe nexhala ngathi ndizawugodola. Impondo Culture and Heritage Festival, umgubho wamaMpondo, wasekwa ngomnyaka ka-2006 ngesikhumbuzo seminyaka eli-10 sikaNkosi Ntsika Yezwe Sigcawu, wayeliqabane elalwela inkululeko yelizwe loMzantsi Afrika, wasishiya ngomnyaka ka-1996. Yasekwa ngenjongo zokuzama ukuphuhlisa ubumpondo nesizwe saso kwindawo ngendawo, ukukhuphula nokufundisa ngembali yamaMpondo, ubuyambo, amasiko nezithethe zamaMpondo, ulwimi lwesiMpondo, impilo Inkcubelo nezinxibo zaseMpondo, umanyano lwamaMpondo jikelele, intsebenziswano nezinye izizwe ukuzisa uphuhliso emaMpondweni nokukhuthaza ezokhenketho nokugcinwa kwezemveli. Abantu abangootata nabangoomama niyisuti kanje, niyisuti, niyi-two-piece.